Ma ti si jedan lažov. Ja tebe pamtim cijelo vrijeme kao lažova i kao jednog od vodećih falsifikatora svega. Ti si jedan pokvareni lažov, monstrum i stalno lažeš. I napravio si sada opet predstavu ovdje, jer to je tvoj cilj. Ti si provokator. Ti si mučki provokator. Mučki provokator. Ma nabijem te na kurac.